Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pemirsa, kembali lagi bersama saya sama Afarisi di berita malam kali ini. Malam hari ini saya akan membahas tentang mengenai masalah hujan deras disertai angin kencang yang terjadi di Bekasi. Berikut laporannya. Hujan deras disertai angin kencang mengkhawatirkan warga Bekasi. Pada tanggal 24 September 2024, terjadi hujan deras disertai angin kencang yang mengkhawatirkan warga sekitar. Menurut keterangan para warga sekitar, hujan berlangsung selama 30 menit, sedangkan angin kencang hanya berlangsung sekitar 10-15 menit. Saat hujan berlangsung, ada beberapa kios-kios kecil yang tumbang terbawa angin dikarenakan kencangnya angin pada saat itu. Peristiwa terjadi pada hari Selasa siang silam. Peristiwa ini tidak sampai menyebabkan warga cedera, hanya saja merobohkan kios kecil. Namun hingga saat ini belum ada laporan lanjut mengenai peristiwa ini. Terima kasih telah menyaksikan berita saya pada malam ini di acara Berita Malam. Jangan lupa pantau terus acara kami agar tidak ketinggalan berita-berita menarik lainnya. Saya Salman Al-Farisi, sampai jumpa di berita selanjutnya. Jaga kesehatan, have a great day. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.